Bedwyr o gwmni awyr agored a Syrffio Pellennig. Da ni'n ôl ar saith yn ystynlle i wneud y cam nesaf o Syrffio sef sefyll fyny. Felly jyst i fynd dros chydig bach o stwff diwetha, nath ni fynd dros yr ochr diogelwch, ond yn holl bwysig ac yn enwedig pan da ni'n sefyll fyny i gorchuddio'n pen pan da ni'n disgyn oddi ar y bwrdd. Mi fyddwch chi disgyn lot yn y broses ddysgu, iawn. Disgyn ydy'r llwybr i lwyddiant mae rhywun wedi wneud o fi disgyn lot. Felly, da chi wedi dal ton, da chi ar y bwrdd, da chi'n teithio ar eich bol tuag at y traeth, da chi roi paddles mewn mwyn dal y don, wedyn y cam nesaf ydi sefyll. Rwan, os dwi'n dweud padlo fyma, i ni'n dysgu, da ni'n gallu neidio ar y bwrdd, ond weithiau pan da ni allan o'n dyfnder, dim ond padlo sgynnon ni i greu momentum, felly mae rhaid chi fod yn gyfarwydd iawn o padlo mwyn cael y momentum. Ond yn syml iawn, mae e fel front crawl, ond yn hytrach na codi'r braich fyny, fel da chi'n neud yn front crawl, chi jyst yn mynd ar draws y dŵr fel yna, okay? Mae'n llosgi llai o egni, a mae'n fwy effeithiol yn ymharu llai gyda trim y bwrdd. Unwaith da chi wedi wneud na i gyd, amser sefyll ar eich traw. Felly, marfer o darn ar tir sych, marfer yn eich stafelloedd gwely, yn y lolfa neu lle bynnag, a wedyn mae hwn i gyd i wneud gyda cof y cyhyrau. Mwyaf da chi'n neud o, haws yn byd bydd o yn y dŵr i chi. Okay? Nid yn unig o ran datblygu nerth i fedru wneud e, ond jyst o'ch chi'n neud y hyfeddwl yn hytrach na gorfod meddwl beth dwi'n wneud nesaf. Felly, ydych chi ar y bwrdd, mae ton wedi dod, ydych chi wedi neidio, ydych chi'n padlo, a dwi'n meddwl y darn pwysig fyma, di rowch 3 padl arall mewn pan ydych chi'n meddwl bod chi wedi dal ton, jyst mwyn sicrhau bod chi ar y don. So, dwi ar y don, 3 arall, 1, 2, 3, dwylo nôl, traed mlaen. So, dwylo nôl, traed mlaen, ac yn syml iawn, press-up, a wynebu'r traeth. Pengliniau di plygu, cefn yn syth, so ydych chi'n mynd lawr fel hyn, a breichu allan ar gyfer cydbwysig. Iawn, yn neud o unwaith eto. Neu jyst siarad chydig bach am y safle. Felly dwi'n goofy, mae'n golygu bod yng nghoes dde ymlaen. Tasech chi'n regular, mae'ch coes chwyth ymlaen. Dim ots pa droed ydych chi'n cicio pel, mae hwn yn rhywbeth naturiol a mae rhai pobl naill ffordd neu llall. Mae tua 100% fyswn i'n dweud. Okay? So, na i ddangos yn regular mwan gan bod y camera yn gwynebu ffordd hyn. Troed ffrant, ongl o 45 gradd. Troed cefn, 90 gradd, tu flaen y ffins. So mae'r plygiau yma yn dangos i mi lle mae'r ffins yn gorffen, a dwi eisiau bod jyst chydig bach tu flaen. Okay? Dwi hefyd angen bod yng nghanol y bwrdd. Os dwi fyma, neu weithio, ond fydwch chi ddim troi. Os dwi fyma, neu jyst ddim gweithio. A os dwi fyma, neu sicr yn gweithio. Felly, 90 gradd yn y cefn, 45 ar y ffrant. Top tip. Lle bynnag mae'ch chest chi'n cyffwrdd y bwrdd, so yna wneud llinell rwan, iawn, chi'n cael gweld. Mae'n chest i mwy na lai lle mae'r tywod. Mae'ch troed blaen chi angen glanio ar yr un lefel. Wrth wneud y pop-up, mae'n troed blaen ni yn lle oedd y chest i. Mae'n golygu bod y pwysau dal ar yr un lle ar y bwrdd, mynd trwy'r goes ffrant, tan bod wedi dal y ton a gallu sefyll fyny. Mae'n golygu wedyn bod y bwrdd yn ei gadw i trim a dal y don yr holl ffordd i'r traeth. Os ydych chi'n camu gormod nôl, os ydych chi'n neud rhywbeth tebyg i hyn, mae'r bwrdd jyst mynd i godi, ac os ydych chi'n hollol athletic ac yn gallu gwneud volts, a ydych chi'n glanio fyna, chi'n mynd i fynd dros y top a bita gwymon. Okay? Felly, na i ddangos chi sut mae'n neud yn y dŵr, ond cofiwch, gorchuddio'ch pen bob tro da ni'n disgyn i ffwrdd mwyn gwarchod cyfrifiadur sydd yn y pen ni.